अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जमात अहमदिया की मुखालफत Ahmediye cemaatine muhalefet ve Ahmedilere eziyet vermek Ahmediye cemaatinin tarihinde yakın geçmişin bir hikayesi değildir. İslam के दावे के साथ ही इस मुखालफत की बुनियाद पड़ गई थी। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के बाज़ करीबी जो दोस्ती का दम भरते थे, जिनके नज़दीक आपसे ज़्यादा इस्लाम की खिदमत करने वाला उस ज़माने में और कोई पैदा नहीं हुआ था। İslamiyet'e hizmet eden Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'dan daha fazla kimse yoktu ama iddiasını duydukları zaman Allah-u Teala bana sık sık söylemiştir. आने वाला था वो तुम ही हो। इस ज़माने में बंदे को खुदा से मिलाने वाले और खुदा के इस ज़माने में महबूब तुम इसलिए हो कि आज तुमसे बढ़कर हबीब खुदा से मोहब्बत करने वाला और कोई नहीं। Bugün senden daha fazla Resulullah'ı, Allahu Teala'nın sevgilisi olan Resulullah'ı seven senden daha fazla başka kimse yoktur. Ve ahirine minhum lamma yalhaku behim ayeti kerimesinde senden bahsedilmiştir. Bunun üzerine kendisini İslamiyet'in en büyük hizmetçisi kabul eden kendisini kendisinden uzaklaşmak kalmayıp kendisine eziyet vermek ve gayrimüslimlerle birleşerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in küçük düşürmek ile meşhur olmuş olan gayrimüslimlerle birlikte Mesih Maud Aleyhisselam aleyhinde caiz olmayan adam öldürme iddialarında bulundular. Mahkemelere başvurdular ve orada tanıklık ettiler. Kısacası bu muhalefet ki bugüne kadar biz
onunla karşılaşmaktayız. Bu Ahmediye cemaatinde yeni bir şey değildir. खुद जब आपके साथ चंद लोग थे Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte birkaç insan vardı. O zaman dahi bu zalimane muhalefetten geçmeleri gerekti. İddialarda bulunuldu. Kendisine inananlara बाप से महरूम होते हुए dünyadaki mal ve सजा से गुजरना पड़ा paralardan da mahrum bırakılmaları gerekti. सजा से गुजरना पड़ा Çocuklarının karılarından ayrıldılar. कि अपने मुरीदों में से दो वफाशारों की Hatta müritleri arasında 2 tane vefalı insanlar Kabil'de şehit edildiler ve bunun da eziyet verici bu haber duymaya da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam mecbur oldu. उनमें से एक शहीद वो थे Onlardan bir şehit रईस आजम होस्ट थे Host'un eşrafı ki müritleri de binlerceydi. जो बादशाह के दरबार में Padişahın yanında büyük saygıdeğer bir zat idi. ऐसे वफाशार Böyle vefalı, meleklere benzeyen yüce bir insanın müridinin şehadetinin sadmesini, üzüntüsünü da kabul et, onu da duymaya mecbur oldu. किताब Hazreti Sahibzade Abdüllatif şehit vefat ettiği zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Tezkiretü Şehadeteyn adlı kitabı yazdı. Onun takvasını, Ahmediye cemaatini kabul edişini, saadetini ve olağanüstü bir şekilde iman durumunu zikir etmekle birlikte şehadetin hadiselerini dahi अलैहिस्सलाम के değişik mektuplarda ki müritleri kendisine yazmışlardı, onlardan özetleyerek o hadiselerden dahi bahsetti. और आखिर में आप फरमाते हैं Ve sonunda diyor ki कि ए अब्दुल लतीफ ey Abdüllatif, तेरे पर हजारों रहमतें sana binlerce rahmet olsun. जिंदगी में ही Sen benim hayatımda का नमूना दिखाया kendi sıdkın, doğruluğunun bir örneğini gösterdin. मैं आप अलैहिस्सलाम Vefalı oluşunun. करते हुए फरमाते हैं Sonra bize nasihat ederek diyor ki aynı kitapta अपनी जमात को नसीहत करते हैं biz cemaatimize nasihat का ederiz. ईमान Böyle iman, हज़रत साहिबजादा अब्दुल लतीफ शहीद जैसा yani Hz. Sahibzade Abdüllatif şehidin imanı gibi bir imanı elde etmek için dua etmeye devam ediniz. कुछ खुदा Çünkü bir insan biraz Allah, biraz da dünya için ise o ana kadar gökyüzünde ismi mümin olarak yazılmayacak. है İşte dua budur. Her Ahmedi bu dua yapmalı ve buna göre amelimizi yönlendirmeliyiz. Biz biliyoruz ki की तारीख peygamberlerin tarihi bize bunu anlatıyor. उनके मानने वालों पर Ki onlara ve onlara inananlara sıkıntılar varid edildi, getirildi. Onlar sıkıntıya sokuldular, sıkıntıya. Hz. Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah Hazretleri जिनके बारे में अल्लाह ताला फरमाता है ki kendi hakkında Allah-u Teala demiştir ki ben senin uğruna bütün kainatı yarattım. इन मसाइब से और Kendisinin de ve kendisine inananların dahi bu gibi sıkıntılardan geçmeleri gerekti. Biz tarihte bunları okuyoruz. माल औलाद की कुर्बानी के साथ Mal ve çocukların fedakarlığı ile birlikte yüzlerce kendi canlarını verdiler. जमात पर इब्तिला Onun için her ne zaman cemaate bu belalar şiddetlenirse peygamberlerin tarihi हाँ हजरत ve सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम en fazla Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ve kendi eshabının इस्तिकामत devri दिखाने की तरफ तवज्जो bizim istikamet göstermemizi, dikkatimizi çeker. और साथ ही Ve bununla birlikte पर भी कायम करता है böyle bir yakin bizim kalbimize indirir kesin olarak ki bu bela ve bu sınav devri गलबे की राह gelecek üstünlüğün yolunu açmak için olurlar. हमें ईमान में तरक्की की तरफ
imanda daha da ileri adım atmak için bunlar gelirler. से अपने ताल्लुक को Allah-u Teala ile bizim kendi alakamızı मजबूत करते चले जाने के लिए daha da kuvvetlendirmek için gelirler. हमें दुआओं की तरफ Dualara जो दिलाने के लिए आते हैं। dikkatimizi çekmek için gelirler. बेशक सहाबा Şüphe yoktur ki eshablar Rıdvanullahi aleyhim ecmaîn can, mal, vakit fedakarlığı İslamiyet'in ilerlemesi için vermekten kaçınmadılar. गलबा Ancak İslamiyet'in üstünlüğü ve zaferler इस इम्तिहान का नतीजा नहीं yalnız bu sınavın neticesi değildi. बल्कि Aksine मानों का o Müslümanların ताल्लुक था। Allah-u Teala ile derin bir alakası vardı. Onlar खुदा ताला के dualarla Allah-u Teala'nın önünde eğilirlerdi. Ve en fazla सल्लल्लाहु अलैहि Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem को अपनी दुआओं से geceleyin duaları ile अर्श के बाय हिला दिया करते थे। duaları arşa kadar ulaşırdı. नबी की दुआएं जो O peygamberin duaları ki Allah-u Teala'nın zatında kendisini kaybetmişti. कर दिया था। Her şeyini Allah için feda etmişti. O fani fillahın duaları öyle yüce bir inkılap yaratmıştı. लेकिन क्या अल्लाह ताला के Ancak इस प्यारे की दुआओं की कबूलियत के Allah-u Teala'nın bu sevgilisinin dualarının kabul edilişi için और फतूहात का जमाना İslamiyet'in zafer zamanı yalnız 50 yahut 60 sene miydi? Yahut ilk birkaç yüz sene miydi? Hayır, değil. जब ता क़यामत Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatemül Enbiya olarak kıyamete kadar var olmaktadır. क़यामत Onun için bu üstünlük dahi kıyamete kadar kendisinin olacaktı bu üstünlük. Tabii ki arada bir karanlık devri yaşandı ve gelip geçti. के मिलने से Ancak ahirin ile birleşmek neticesinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığının भेजे जाने Allah-u Teala tarafından gönderilişinden sonra होना था। yeni bir devir başlayacaktı ve bu devirde İslam üstün çıkacaktı ve onun üstünlüğünün ilk yüzyılların Müslümanların gördüğü manzaralarını biz de görecektik. Fakat benim söylediğim gibi कि मुसलमानों ने ilk yüzyılların Müslümanları Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları en fazla başta olmak üzere ve daha sonra tabiiler, उसे फैज पाया eshablardan feyiz bulmuş olan tabiler जिन्होंने उनसे फैज पाया। ve sonra onlardan feyiz bulmuş olanlar, onların hepsi en fazla Yüce Allah-u Teala'ya güveniyorlardı. Kendi çabalarına değil. और इसके लिए वो दुआओं पर जोर Ve onun için çok dua ederlerdi. अपनी रातों को दुआओं से Gecelerini dualarla süslerlerdi. बस आखरीन के दौर में तो खास तौर पर Onun için ahirin devrinde özellikle की जंग और जहाद का खात्मा हो गया। kılıç devri artık sona ermiştir. Onun için bu devirde duaların çok önemi vardır. को अपने सामने Ve her Ahmedi onu gözlerinin önünde bulundurmalı. Şüphe yoktur ki bu zaman bilgisel cihad zamanıdır. और इब्राहीम Delillerin ve ispatın ehemmiyeti, önemi vardır. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu delillerle को लैस कर दिया है। cemaati, bu deliller cemaatin eline vermiştir ve dünyanın hiçbir इस्लाम की कुरान की İslamiyet'in शान तालीम का मुकाबला नहीं कर सकता। ve Kur'an-ı Kerim'in yüce talimatına mukabele edemez. Ancak asıl budur ki काम आएंगे जब अल्लाह ताला के bu अल्लाह ताला का फजल हो। deliller dahi Allah-u Teala'nın lütfu olunca insanın işine yarayacak. Ve Allah-u Teala'nın lütfunu cezbetmek için onun önünde eğilmek ve duaların अदा करने की hakkını vermeye çalışmak gereklidir. जमात अहमदिया जहां दूसरे मज़ाहब Bu devirde Ahmediye cemaati diğer dinleri önünde İslamiyet'in üstünlüğünü ispat etmek için durmaktadır. का Hem gizli hem açık her iki muhalife göğüs germiştir. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Dünya insanlarına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel çehresini ve güzel karakterini göstermeye çalışmaktadır Ahmediye cemaati. दुश्मन के आप
पर हमलों के ना सिर्फ जवाब दे रही है düşmanların saldırılarına cevap vermekle kalmayıp Resulullah'a itiraz edenlerin kendi çehrelerini dahi kendilerini göstermektedir. कुरान करीम के इतराज़ात Kur'an-ı Kerim'in itirazları Kur'an-ı Kerim'e üzerinde olan itirazlara cevap vermektedir. Ve Kur'an-ı Kerim'in üstünlüğünü dünyanın bütün dini kitaplar üzerinde daha üstün olduğunu ispat etmektedir Kur'an-ı Kerim'in. Birkaç sene önce यहाँ जर्मनी में पोप ने burada Almanya'da Pop तालीम पर इतराज़ किया İslamiyet ve Kur'an-ı Kerim'e itiraz etmişti. Burada Almanya'da itiraz etmişti. Söylediğim gibi. तो मैंने जर्मनी जमात को कहा था Ben Alman cemaatine söylemiştim. Bunun किताबी सूरत में शाया करें cevap bir kitap olarak yayınlayın. और जर्मन जमात ने ये जवाब Ve Almanya cemaati bu cevabı hazırladı. लोगों ने मिलकर Birçok kimse birlikte bunu hazırladılar. बड़ा अच्छा जवाब तैयार किया Ve güzel bir cevap hazırladılar Allah-u Teala'nın lütfuyla. Başka hiçbir Müslüman bir fırka böyle detaylı olarak cevap, hatta özet olarak cevap vermek dahi kendilerine nasip olmadı. Sonra Amerika'da bir papaz var, İslamiyet aleyhinde gürültü yapmaktadır. बाज़ और जो इस्लाम पर इतराज़ करने वाले हैं Ve diğer İslamiyet aleyhinde itiraz edenler ve yazarların itirazlarına cevap verdik. Onlara meydan okuduk ama kimse karşımıza çıkmadı. Hollanda'da, Danimarka'da itirazların cevabını verdik. उनको आईना दिखाया Ve hatta kendi çehrelerini kendilerine gösterdik ki bunlar nedir? मुखालिफ ताकतों से तो हम Onun için İslamiyet'e muhalif olan güçlerden biz tabii ki onlarla göğüs germekteyiz onlara. Fakat bizim kendimizin muhaliflerimiz dahi vardır. Ve muhalifette her sınırı aşmaktadırlar. Müslüman olarak adlandırılmalarına rağmen Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam ve Resulullah'ın namusu adıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerçek aşığına zalimane bir şekilde saldırmaktadırlar. Saldırılarda bulunmaktadırlar. Kendi cemaatine saldırmaktadırlar. Vahşilercesine. Pakistan'ın sözdeki ulemalar bu konuda ilk baştadırlar. अलैहिस्सलाम ने Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselatü Vesselam Tezkiratü Şehadeteyn'de yazmıştır. काबुल भी Kabil amiri dahi mollalardan korkuyordu. और मौलवियों के कहने पर Ve mollaların söylemesi neticesinde Hz. Sahibzade'yi şehit etti. एहतराम था उनका Belki onun kalbinde biraz saygısı vardı Hz. Sahibzade'nin. अमीर की डोर थी Fakat o mollaların elindeydi. Padişah olmasına rağmen onların elinde idi. Mollaların elinde. हुकूमत Bugün Pakistan'da aynı şekilde hükümet इसकी वजह से अवाम की ve bunun neticesinde amme insanlar dahi bu zalim ulemaların elinde esir düşmüşlerdir ellerine. ये लोग वो हैं हुकूमती कारिंदे अक्सरियत में Yahut da genellikle इन मौलवियों की hükümetin görevlileri bu mollaların İslamlık dışındaki sözleri ve hareketlerini kabul etmeye mecburdurlar. पाकिस्तान में Kısacası Pakistan'da bugün yaşayan her Ahmedi yalnız can ve malı neticesinde malından dolayı नुकसान की वजह से ही परेशान नहीं zararından muzdarip değil. बहुत से अहमदी लिखते हैं Birçok Ahmedi bana yazarlar. Bu bizim hayatımızın artık bir parçasıdır. Biz canlarımızı बन गया है इस किस्म की vermeye razıyız. Bu artık alışkanlık haline gelmiştir. लेकिन हमें ज्यादा बेचैन Bir korkusu yok. Fakat bizi daha fazla rahatsız eden şudur ki ये जालिम लोग bu zalimler तो इस्लाम के मुतल्लिक Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde çok çirkin आपको तकसीम करते broşürler ve bastırarak posterler halinde onları dağıtırlar ve duvarlara takarlar. इंतहाई घटिया और लचर Çirkin, इस्तेमाल करते çok çirkin kelimeler kullanırlar ki uysal bir insan onları okuyamaz ve dinleyemez. Bu kelimeler लिखते हैं yazanlar yazıyorlar. Bu kelimeler, bu broşürler yayınlanan
bizim zararlarımızdan daha fazla bizim kalplerimizi rencide eder, yaralarlar. Bizi rahatsız ederler bunlar. Bu çirkin dil spikerlerde, hoparlörlerde dinleyerek ve pis broşürleri görerek bizim kalplerimiz ağlar. Hükümet görevlilerine müracaat ettiğimiz zaman hiç duymamaktan gelirler yahut derler ki biz bir şey yapamayız. Mecburuz biz. Kısacası sabır ve havsalanın yepyeni hikayeleri vardır ki orada Pakistan'da yaşayan Ahmediler bunu yazmaktadırlar. Bu sabır hislerini neticeye vardırmanın bir tek yolu vardır. Allah-u Teala'nın önünde eğilelim. Dualarla secdelerimizi nemlendirelim. Allah-u Teala'nın arşına varmak için öyle bir durum gereklidir ki o durum eshablar için zafer kapılarını açmıştı. Öyle bir durum yaratmamız gerekir. Bugün de yalnız dualar vardır ki bunlar bizim kalplerimizi yaralarlar ve saldırırlar. Buna mukabil bizim elimizde bir tek dua vardır. Bu dualardır ki bu insanlardan bizi koruyacak. Muhaliflerin İslamiyet adına Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in adına Ahmediye cemaatine düşmanlıkları ne kadar hızlı bir şekilde çoğalıyorsa aynı şekilde bizim dedik dualara yönelmemiz gerekir. Hatta ondan daha fazla olmalı ki Allah-u Teala'nın lütuflarını biz cezbeden olalım. Pakistan'da yaşayan Ahmedilere özellikle dikkatlerini çekiyorum. Genel dualar değil, özel dualara eskisinden daha fazla dikkat ediniz. Bu dualarla birlikte haftada bir nafile oruç dahi tutun. Aynı şekilde dünyada yaşayan Ahmediler, Pakistanlı Ahmedi kardeşleri için çok dualarda bulunsunlar. Aynı şekilde bütün dünyadaki Ahmediler, Pakistanlı olmayan Pakistanlı Ahmediler için çok dualarda bulunsunlar. Yüce Allah bu zulüm edenlerin saflarını onları sona erdirsin ve barış sağlansın ülkede. Ki Allah-u Teala'nın peygamberi hakkında bunlar yalan söylüyorlar ve küfür ediyorlar. Bu sona ersin ve ülkeye korunmuş olsun. Yoksa ülkenin korunmasının hiçbir garantisi yoktur. Şüphesiz Pakistanlı Ahmedilerin hakkıdır ki bunlar için gayri Pakistanliler de dua etsinler. Ki bunlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını size ulaştırdılar. Kesinlikle ızdırab ile edilen duaları Allah-u Teala mutlaka duyar ve kabul eder. Bugün Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde çok küfürler ediliyorlar. Bundan daha fazla hangi eziyet olabilir ki bizim kalbimizde ızdırap yaratsın? Onun için her Ahmedi bugün muztar olarak, yani çaresi kalmamış olan birisi gibi dua etmeli ve Allah-u Teala onun duasını hiçbir zaman reddetmez. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bir yerde der ki, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bir yerde kendisinin tanınmasının bir alametini şu beyan etmiştir ki sizin Rabbiniz bir çaresizin duasını kabul eder. Ammen yucibul muztarra izâ da'âhu söylediği gibi. Sonra diyor ki unutmayınız,
याद रखो कि खुदा ताला बड़ा बेनियाज, Yüce Allah-u Teala bir niyazdır. बार बार Çoklukla ve ızdırap ile dua edilmedikçe परवाह नहीं। o aldırış etmez. Bakınız, birinin karısı çocuğu hasta olursa किसी पर सख्त मुकदमा yahu या किसी पर सख्त मुकदमा birisine तो इन बातों के aleyhinde dava açılırsa nasıl ızdırap duyar? Onun için duada da और हालत ızdırap olmadıkça, tam arayış olmadıkça बिल्कुल बेअसर öyle dua beyhudedir ve faydasızdır. इस्तिराब शर्त Kabul edilmesi için ızdırap gereklidir. Çünkü Allah-u Teala der ki ammen yucibul mustarra izâ da'âhu. बस आज हर अहम Kısacası bugün her Ahmedi'nin özellikle ये दुआएं bu dualarda bulunmalıdırlar her bütün Ahmediler. और फिर पाकिस्तान Ve Pakistan'daki अहमदियों को Ahmediler özellikle çok dua etmelidirler. पाकिस्तान के Pakistan'ın durumundan dolayı dahi dua etmeli gerekli. Dua etmeleri gereklidir. पर जुल्म Ahmedilere yapılan zulüm इंतहा से निजात dan kurtulmak için ज़्यादा और çokça ve ızdırap ile dua etmemiz gereklidir. Ve söylediğim gibi पाकिस्तान के रहने Pakistan'daki Ahmediler इस इस्तिराब का bu ızdırabı बाज़ जगह कर gösterirler bazı yerlerde. बाज़ अहम Bazı Ahmediler bütün Ahmediler değil. मज़ीद इसका इजहार होना, Bunu daha da मज़ीद इसका इजहार करें gösterin और हर ve her Ahmedi haliseten जालिमों और जुल्म zalimlerden ve zulümlerden kurtulmak için dua etsin. यही हमारे हथियार Bizim silahlarımız budur और इसी की तरफ बार ve buna sık sık Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam में तवज्जो bizim dikkatimizi çekmiştir. Ben unutmuyorum. दिलाते राबिया में जब मेरा 4. hilafet zamanında ben Rabbata'ydım. नाज़िर आलम कर Ben Nazır-ı Ala olarak görevlendirilmiştim 4. halife tarafından. Pakistan'daki durum hakkında हालांकि उस वक्त dua ettim. आजकल के हालात O günlerdeki durum bugünkü durumdan 1/10 dahi değildi. ख्वाब में मुझे Rüyamda bir ses duydum. कि अगर 100% पाकिस्तान Eğer %100 Ahmediler खालिस haliseten अल्लाह ताला के Allah-u Teala'nın önünde eğilirlerse हालात का खात्मा, bu durumlar birkaç gecenin duasıyla bu durum değişebilir. मैं पहले दिन से Ben ilk günden beri जमात को तो Ahmediye cemaatinin dikkatini çekiyorum. Durumlarını düzeltsinler ve dua etsinler. बहुत तवज्जो दिया। Çok dikkat edin. लाशऊरी तौर पर मेरा हर मजमून Şuursuz olarak benim her konum buna gider. बस ये तो यकीनी बात Bu kesindir. कि इंशाअल्लाह İnşallah Teala हज़रत मसीह मौद Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam जो खुदा Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala üstünlük sözünü vermiştir. O mutlaka tamamlanacak inşallah. Ancak ना सिर्फ पूरा हो रहा है बल्कि हो रहा है। hatta şimdi tamamlanmaktadır. Tamamlanacak tabii de şimdi dahi tamamlanmaktadır. और पाकिस्तान में जमात, Ve Pakistan'da cemaat लेकिन जमात को दुआओं की तरफ बहुत तवज्जो की जरूरत çok dua etmeli. होने के उनका नज़ारा हम पाकिस्तान Ve Pakistan'da dahi bunun अल्लाह ताला के kabul edilişinin manzarasını görüyoruz. Allah-u Teala'nın lütfuna rağmen durum müsait olmadığı halde cemaat orada ilerlemektedir. दुश्मन का हर Düşmanın her saldırısı और हर हमला जिस शिद्दत और जिस नीयत से किया जाता है, hangi şiddetle yapılırsa yapılsın Allah-u Teala özel bir şekilde Allah-u Teala düşmanın bir netice varmasına izin vermemektedir. Çok çirkin düşünceleri vardır, niyetleri vardır. उसका वादा है Allah-u Teala'nın sözüdür. महज और महज अपने फजल Allah-u Teala kendi lütfuyla Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatini korumaktadır. लेकिन ये इब्तला Ancak bu belalar इस तरफ शिद्दत से şu yöne dikkatimizi çekmelidir ki कि हम पहले से biz eskisinden daha fazla halis olarak Allah-u Teala'dan yardım dileyelim. हमारा हर बच्चा Bizim her çocuğumuz, gencimiz, yaşlımız, kadın, erkek अपने नफसानी जज्बात और ख्वाहिशात nefsani hislerini bir tarafa atarak अल्लाह ताला के हुक्म Allah-u Teala'nın emirlerini, buyruklarının önünde tam olarak eğilsinler. हुकूकुल्लाह Hem kul hakkını hem de Allah hakkını vermek için मुकम्मल को tam olarak çaba sarf ederek
अल्लाह ताला के Allah-u Teala'nın önünde eğilsinler. तो फिर O zaman इस जालिम और जुल्म bu zalimler ve bu zulüm bizim gözlerimizin önünde fena olacaktır inşallah. अल्लाह ताला की Allah-u Teala'nın kaderi inşallah mutlaka üstün gelecek. लेकिन इस तकदीर के गालिब Fakat bunun üstün çıkması için जल्दी या देर ister बंदों के अमाल acele olsun, ister gecikmeli olsun, भी मुनसिर होते bunun bu insanların duasına dahi sınırlı olur. Bir nesil bazen dua beklemeye mecbur olur. Onun için Allah-u Teala böyle bir işaret verirse ki ben bu işi mutlaka yapacağım. लेकिन अगर तुम्हें जल्दी Ancak eğer acele istiyorsanız तो फिर अपने अंदर kendinizde इस फैसला के जो मैंने मुकद्दर किया हुआ है benim mukadder ettiğim karara bağladım. Bu kararın gerçekleştirmesi için kendi tabiatlarınızda bir inkılap yaratın. हमें खुदा ताला के पैगाम Bizim Allah-u Teala'nın mesajını anlamamız gerekir. आए और आज अपनी दुआओं से Onun için gelin ve dualarınızla Allah-u Teala'nın arşına kadar varın. वाहे लाने की कोशिश करें हम में से हर एक खास Aramızdan her biri haliseten Allah-u Teala'nın önünde eğilelim ki Allah-u Teala'nın rahmeti हमारे लिए जो mutlaka coş etmektedir bizim için. Daha da coşkuya gelsin ve bu zalimlerden bizi kurtarsın. अगर 100% Eğer में इनकलाब %100 bu inkılap yaratmıyorsa, से अक्सरियत में yaratılmıyorsa में ही ये इनकलाब अगर पैदा हो जाए bizim çoğumuz da eğer bu inkılap yaratılırsa eskisinden daha fazla zafer manzaralarını göreceğiz. Dua ediyorum Allah-u Teala duanın ruhunu समझने anlayanlar olalım इसके अदाब ve onun adabını dahi gözlerimizin önünde bulunduralım ki Allah-u Teala'nın lütfunu जज्ब en kısa zamanda cezb edenlerden olalım. कभी ये एहसास हमारे दिल में ना आए Hiçbir zaman kalbimizde bir his yaşanmasın ki o kadar dua ediyoruz yine Allah-u Teala kabul etmiyor. वो नज़ारे नहीं Manzarayı göstermiyor. अव्वल तो अल्लाह ताला दुआएं को Allah-u Teala duaları kabul etmektedir şüphesiz. मामूली दुआओं को Bizim हमारी kısa zamanlı dualarımızı, kısa çabalarımızı kendi rahmetiyle öyle meyve vermektedir ki gören insan hayret içinde kalır ve Allah-u Teala'nın zatına kesin olarak inancı çoğalır. पाकिस्तान में जिस तरह Söylediğim gibi Pakistan'da düşmanın planları vardır और उनमें रोज ve gün geçtikçe onlar kuvvetlenmektedir. Ona mukabil उनकी कामयाबी onların başarısı hiçbir şey değildir. फिर पाकिस्तान में Sonra Pakistan'da dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla hem iman konusunda ilerlemektedir ve bunun dışında dahi Allah-u Teala'nın birçok lütfu vardır. वो देख रही है Lütuflarını görmektedir. दुनिया में जिस Sonra dünyada Allah-u Teala बात को nasıl cemaate tanıtmaktadır और तरक्कियात ve başarı sağlamaktadır. के खास फजल से Bu da Allah-u Teala'nın lütfuyla bizim मामूली azıcık çabalarımızı ve dualarımızın neticesidir, onun meyvesidir. बात ये İkincisi şu ki eğer birisinin beyninde zerre kadar şüphe varsa ki el-iyazu billah bizim dualarımızı Allah-u Teala kabul etmiyor. उसे Öyle birisinin istiğfar eylemesi lazım. Unutmaması lazım ki Allah-u Teala maliktir. और हमारा काम Ve bizim मालिक से मांगते görevimiz malikten, sahipten dilenmeye devam etmeliyiz. Onun da adabı vardır ve onları yerine getirmeliyiz tam olarak ve bu adabı yerine getirmek bizim görevimizdir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam दुआ के duanın adabını के बारे adabı konusunda में खास तौर पर özellikle bizim dikkatimizi çeker. आपने हमें Bize anlattı ki कि दुआ करते dua ederken कभी थक कर hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmayın yorularak ताला पर ve Allah-u Teala'ya üzerinde kötü zanda bulunmayın onun hakkında ki o benim duamı niye kabul etmiyor. एक तो दुआओं की कबूलियत Duanın kabul edilişi कानून कुदरत के तहत अपना kudret yasasına göre zaman alıcı olur. İkincisi kabul edilişinin manzaraları कि उसी सूरत gerekli değil ki जिसमें दुआ में nasıl isteniyorsa, nasıl dua ediliyorsa aynı şekilde olsun.
बल्कि Aksine Allah-u Teala başka şekillerde dahi kendi sevgisini gösterir. जैसा कि मैंने Söylediğim gibi कि दुनिया की तरक्कियात में dünyanın ilerlemesi ve gelişmesi konusunda Pakistanlı Ahmedilerin fedakarlıklarının ve dualarının büyük bir payı vardır. तीसरे ये बात Üçüncüsü şu ki को अपने हाल पर भी गौर करना kulu kendi durumunu dahi incelemeli. O halisetten Allah-u Teala'nın hakkını vererek अपने सर को अल्लाह ताला की başını Allah-u Teala'nın kapısının önünde eğdirmiş midir? Eğer dikkat edersek kendi kusurunu görecek. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir yerde duanın adablarından bahsederek diyor ki Allah-u Teala'dan dua etmek için edep ve terbiye gereklidir. Akıllı birisi बादशाह से तलब padişahdan bir şey istediği zaman daima terbiyeli bir şekilde yapar onu. इसलिए सूरह Onun için Fatiha suresinde Allah-u Teala bize öğretmiştir. Nasıl dua edelim ve anlatmıştır ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin, यानी तमाम तारीफ bütün her çeşit övgü Allah'a aittir. O Rab'dır, bütün cihanların Rabbidir. रहमान Er-Rahman, बिला मांगे hiç istenmeden, sual etmeden verir. Er-Rahim, यानी इंसान की yani insanın gerçek सिफात हसना çabasına semere verir. मालिक यौम Maliki Yevmiddin, सजा के ceza ve mükafat onun elindedir. चाहे रखे İster versin, ister mükafatlandırsın. सजा आखिरत की भी और Hem bu dünyanın hem de ahiretin cezası ve mükafatı onun elindedir. दुनिया की है और एक आखिरत की दोनों Her ikisi onun önündedir. Bir ceza ve mükafat bu dünyada, bir de gelecekte. तो उसे ख्याल İnsan bu kadar övgüde bulunursa Allah-u Teala ne kadar büyüktür diye düşünür. O Rab'dır, Rahman'dır, Rahim'dir. उसे गायब मानता Onun gayb olduğuna inanmaktadır. Gayb dua ettiği zaman इन सिफात Allah-u Teala'nın bu sıfatlarına iman bil gayb olur. और फिर Ve daha sonra उसे हाजिर नाजर जानकर onu hazır ve nazır olarak ona dua eder. Allah-u Teala'nın sıfatları vardır. İman bil gayb olur bu dualarda. इस हद तक बढ़ जाता Ve o kadar çoğalır ki daha sonra Allah-u Teala हाजिर नाजर hazır ve nazır olarak kabul eder. Sanki gözlerinin önünde görür ve ona dua eder. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. इहदिना सिरात İhdines sıratal mustakim. यानी ऐसी राह जो कि बिल्कुल सीधी है Dost doğru bir yol. किस्म की कजी Hiçbir eğrilik yok bu yolda. एक राह अंधों की होती Bir yol है कर कर körlerin olur ki çaba sarf ederek yorulurlar ve hiçbir netice elde edemezler. Ve bir yol कि मेहनत करने öyle bir yol ki çaba sarf ederek netice kesinlikle söz konusu olur. Sonra sıratallazine anamta aleyhim. Öyle insanların yolu ki senin mükafatlandırdığın insanların yolu. Sırat-ı müstakim de budur. Bu yolda yürümekle mükafat elde edilir. Sonra gayril mağdubi aleyhim, की जिन पर तेरा गजब senin gazap ettiğin insanların yolu da değil ve veladdallin, senden uzaklaşmış olanların yolu da değil. Onun için duanın adabına dahi vakıf olmalıyız. Onları da bilmeliyiz. अल्लाह ताला की बुनियादी सिफात Allah-u Teala'nın temel sıfatları Rab, Rahman, Rahim, Maliki Yevmiddin, उन पर कामिल ईमान हो buna tam olarak inanalım. इन सिफात पर कामिल और मुकम्मल ईमान होगा Bunlara tam olarak inanırsak o zaman ibadet ve duaya dikkatimizi çekilecek उससे ve insan kul aciz bir şekilde ondan yardım dileyecek. उन इनामात के हसूल के लिए उसे पुकारता Ve जिनसे अल्लाह ताला Allah-u Teala'nın halis kullarına ettiği mükafatları insan ister. कि मेरा कोई Korkar ki benim hiçbir amelim Allah-u Teala'nın gadabına sebep olmasın. Daima Allah-u Teala'nın korkusu kalbinde bulunsun. Daima हमेशा एक bir aciz bir kul bu çaba sarf eder ki ben hiçbir zaman kendi kulumdan, kendi Rabbimden uzaklaşmış olmayayım. कभी वो वक्त ना आए Öyle bir zaman gelmesin ki ben yüce Rabbimi unutayım.
बस Durum bu olunca onun duası kabul edilir ve mükafatlar yaklaştırılırlar. फतुहात के नज़ारे Zafer manzaraları gösterilir. की तबाही Düşmanın berbat oluşu gözlerinin önüne serilir. Onun için söylediğim gibi gelin eskisinden daha fazla imanlarımızı kuvvetlendirelim. Halis olarak onun önünde eğilelim. Eğer bizim düşmanımız son derece ulaşmışsa biz dahi हम भी Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mısrağın mısdakı olalım. Biz sevgilimizin zatında kaybolduk. Böyle bir mısradır. उसमें डूब कर Biz de tabii ki Allah-u Teala'nın zatına kendimizi kaybederek ona dua edersek o koşarak gelecek ve bizim muhaliflerimizi mahvedecektir. अगर एक बंदा जो अल्लाह ताला से खालिस ताल्लुक Eğer Allah-u Teala ile alakası olan वाला bir kul बादशाह के दरबारियों को रात के तीरों से geceleyin dua ederse ve Allah-u Teala'nın arşına varan dualar vasıtasıyla eğer bir tek insan diğer padişahın ordusunu yenilgiye uğratabilirse biz bu kılıçlara bu oklara mukabele veremeyiz demelerine mecbur edebilirse onları, o zaman biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanan insanlar, Allah-u Teala bize müjde vermişti. Ben senin ve senin sevgili dostlarınla birlikteyim. Eğer biz dua edersek geceleyin ok atarak düşmanımıza karşı koyarsak mutlaka başarıya ulaşacağız. Ancak शायद şayet उन दरबारियों o padişahın yandaşlarında bir hayır vardı ki onlar o ermiş olan o zatı खौफ से तंग करना, खौफ की वजह से तंग करना zata rahatsız etmeyi bıraktılar ve लेकिन gürültü etmeyi ve şarkı söylemeyi bıraktılar. Fakat bugünkü mollalar Allah-u Teala'nın Resulü adına उस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर rahmetullahil alemin olan Resul'ün adına zulüm ederler bunlar. Bunlarda asla hayırdan bir ramak dahi kalmamıştır. Ne Allah'a inanırlar ne Resulullah'a inanırlar. Bunlardan asla bir hayır beklenmez. इनका मुकद्दर तो अब लगता है Bunlar mutlaka helak olacaklar. Bu mukadder kılınmıştır. हमारे रात Bu da ancak bizim gecelerde attığımız oklar vasıtasıyla olabilir. Biz Mesih-i Muhammediye'ye inanıyoruz. Allah-u Teala kendisine teselli vermişti. Söylediğim gibi ben seninle ve senin sevgili dostlarınla birlikteyim demişti. Biz de sevgili Rabbimizi halise olarak onu çağırırsak ve geceleyin ok atarsak düşmanlarımıza लाएंगे kesinlikle Allah-u Teala kendi kudretinin manzaralarını gösterecek. Onun için dua öyle bir silahtır ki कि अगर कोई इससे eğer birisi tam yakin ile ve halis olarak bunun istifade ederse hiç kimse bunun önünde duramaz. Şüphe yoktur ki Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselam'ın gönderdiği Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın gönderdiği ve onun peygamberidir. और वो अजीम Ve yüce bir zattır ki जो आ Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesi olarak bu zamanda kulu Allah-u Teala ile birleştirmek için gelmişti. Onun için bunda da şüphe yoktur ki Allah-u Teala'nın अल्लाह ताला के kendisine verdiği sözle mutlaka tamamlanacak. Çünkü biz हमें इस बारे में el-iyazu billah zerre kadar şüphemiz yoktur ki कि खुदा ताला Allah-u Teala वादे verdiği sözü yerine getirmez. Hayır, biz inanıyoruz ki mutlaka verdiği sözleri yerine getirecek. Çünkü onun verdiği söz doğrudur daima. Söylediğim gibi Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasından
başlayarak bugüne kadar muhalefet kasırgaları devam etmiştir. Esmeye ikinci halife zamanında Kadiyan'da biz hepsini Kadiyan'ı yok edeceğiz dediler. Daha sonra birisi ben Ahmediye cemaatini dilencilere çevireceğim demişti. Sonra birisi hakim olduğundan dolayı Ahmedi cemaatinin bir kanser olduğunu ileri sürmüştü ve yemin etmişti ben bunu söküp atacağım. Fakat neticesi ne oldu? Bugün Ahmedi 200 ülkeye yayılmıştır. Bu böyle bu cemaat Allah-u Teala'nın sevgili cemaatidir. Bu cemaat bu zamanda İslamiyet'i üstün çıkarmak için ortaya çıkarılmıştır ve her zaman Allah-u Teala'nın yardımını biz görmekteyiz. Onun için eğer bir sıkıntı varsa şu değil ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğru bir kulu mudur değil midir? Hayır bu değil. Yahut bu değil ki Allah-u Teala'nın Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği sözleri yerine getirmemektedir. Hayır. Üzüntü şundan dolayı duymalıyız ki biz görevimizi ahsen bir şekilde, güzel bir şekilde eda edenler miyiz yahut değil miyiz? Bunu inceleyelim. Biz dua edenler miyiz değil miyiz? Biz Allah-u Teala'nın önünde eğilmenin hakkını vermekte miyiz yoksa veriyor muyuz, vermiyor muyuz? Allah-u Teala'nın önünde acizane bir şekilde eğiliyor muyuz yahut eğilmiyor muyuz? Buna bakmamız lazım. Onun için bu bizim görevimizdir ki biz kendi görevimizi yerine getirelim. Kalplerimizde Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkında zalimane kelimeleri dinleyerek ve okuyarak yalnız üzülmeyelim. Kalplerimizin zahiri bir şekilde göstermeyelim. Aksine gecelerin ettiğimiz dualar vasıtasıyla Allah-u Teala'nın kaderini çarçabuk hakkımızda tamamlamak için, gerçekleştirmek için çaba sarf edelim. Kişisel olarak hem de içtimai olarak, topluca olarak Allah-u Teala bu duaları bize nasip etsin ki onun merhametini çeken dualar olsun. Öyle dualar edelim ki Allah-u Teala'nın arşına kadar varsın ve Allah-u Teala kendi ordularına, meleklerine emretsin. Gidin ve giderek bu mazlumlara yardım edin desin. Allah-u Teala meleklere desin ki bana dua ediyorlar. Rabbeyni mağlubun fantasir diyorlar. Ey benim Rabbim, ben yenilgiye uğradım. Düşmanımdan intikamımı al diyorlar. Sen bunları yok et. Onun için meleklere desin ki gidin ve bu mazlumlara yardım edin. Çoğunluğun neticesinde bunlara zulüm ederler. Hakim zalimane yasalar neticesinde her haktan bunları mahrum bırakmaya çalışmaktadırlar. Din adına ortaya çıkmış olan İslamiyet adına sahte mollalar bunları yok etmeye çalışırlar. Bunların günahı yalnız budur ki benim gönderdiğim zatı kabul ettiler. Biz onun sesini duyduk ve inandık, iman ettik. Suçları budur. Onun için ey melekler gidiniz ve dünya insanlarına gösteriniz bunlara yardım ederek. Bunlar benim sesime lebbek diyen insanlardır. Ben bunların valisiyim ve bunlara yardım edeceğim. Ediyorum. Bugün dahi bu gerçektir, doğrudur. Ve ne'mel Mevla ve ne'mel Nasir bugün dahi doğrudur. Ne güzel Allah validir ve ne güzel yardımcıdır. Her kim karşı çıkarsa Allah-u Teala der ki ben onu cezalandıracağım. Onun için Allah-u Teala'nın bu sevgisini elde etmek için her Ahmedi Allah-u Teala'nın önünde eğilsin, dualarda bulunsun. Öyle ki Allah-u Teala'nın arşından bizim muhaliflerimiz aleyhinde
bizim bir emir buyruk çıksın bizim yardım etmek için, bize yardım etmek için. Biz zayıfız, biz ölç alamayız. Bunların Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde yaptıkları çirkin kelimeler kullanıyorlar, çirkin hareketlerde bulunuyorlar. Biz ölç alamayız. Bir tek ilaç vardır ki geceleyin ağlayalım. Allah-u Teala bikeslere validir, mazlumlara yardımcıdır. Onu çağıralım. Hz. Resulullah'ın Rabbini çağıralım. O da zayıf Müslümanlara mahkumdan hakim duruma çevirdiler ve hakimlerin bütün planlarını onların aleyhinde çevirdi. Onun için ya Rabbi biz senden senin rahmetini ve senin celalin adına dua ederiz. Bu yer senin Resulüne inanan insanlar iddia ederek kendi ülkelerinde kendi bencilliklerini yerine getirmek için daraltmışlardır bu dünyayı senin kullarına. Bunu bir ormana çevirmeye çalışmaktadırlar. Kendi rahmetinle bunu bizim için cennete çevir ya Rabbi. Bizim için bunu gülü gülzar haline getir. Yani bir bahçe haline getir. Takvada ileri adım atanlar olalım. Sona ermeyen visalini bize nasip et. Dualarımızı daima kabul buyur. Ümmeti Müslime'nin çoğunluğunun sözde ulemalarından onların elinden kurtararak kendi sevgilinin cemaatine katılmalarını nasip et onlara ki hayrı ümmet olsun ve dünyayı zulümden kurtarsın. Ey Erhamur Rahimin, bize merhamet ederek bunu bize nasip et. Amin. Bugün üzücü bir haber, alimlerin zulmünün bir alameti bir Ahmedi olmuştur Pakistan'da. Birkaç gün önce şehit edildi. Master Rana Dilaver Hüseyin şehit İbn Muhammed Şerif'in oğlu Şehupura ilinden idi. Master Dilaver Hüseyin 1969 senesinde Şehupura'da doğdu. İlk tahsilini orada yaptı, sonra mezun oldu. Başka bir kursa girdi, hocalık kursuna, öğretmenlik kursuna ve birkaç gün önce okula gelerek okulda ders veriyordu. Katiller geldiler ve kendisini öldürdüler orada tam ders verirken. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yaralıydı. Okulda hastaneye götürülüyordu. Yolda şehit düştü. Yeni Ahmedi idi. Tabiatinde din sevgisi ve hakkın arayışı vardı. Değişik ulemalarla birlikte olurdu. Kitapları okumaya devam ederdi. İslami fırkaları araştırmak bunun alışkanlığıydı. Kişisel araştırması ve tabiatının iyi oluşu neticesinde bugünlerde bidatlar vardır. Ulemaların yaydığı, onları bırakmıştı biat etmeden önce. Gelenek olarak İslamiyet'e girmiş olan bu bidatlardan nefret ediyordu. Mesela kul ve muska yazmak vesaire, ona inanmak. Akrabalarının dahi derdi, bırakın bunlar boş şeylerdir. Ahmediye cemaatinin mesajı kendi bazı akrabaları vasıtasıyla kendisine ulaştı. Cemaat için araştırmak için Rabbaha dahi geldi birkaç defa ve cemaatin kitaplarını okudu. MTA'daki programları dahi seyretti. Orada maruf bir Ahmedi ile buluştu. Onunla birlikte oldu ve bir müddet sonra biat etme irade etti. Kendisine dendi biraz daha teselli bul.
Ondan sonra biat edeceğiz. जवाब दिया Hayır, ben şimdi biat etmek istiyorum. Kim bilir ne zaman öleceğim ve ben cehalet ölümü ile ölmek istemiyorum. Onun için ben hemen biat edeceğim. 29 सितंबर 2010 senesinde ये अपने çocuklarıyla karısıyla birlikte Ahmediye cemaatine katıldı ve biat ettikten sonra çok manevi ilerleme gösterdi. ना सिर्फ ये Namazlara daha fazla dikkat etmeye başladı. Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladı. Çocuklarına dahi nasihat ederdi. Evde cemaat ile namaz okurdu. Hilafeti severdi. Biatten sonra emtiye kurdurdu cemaatte. Hem kendisi görür hem de çocuklara gösterirdi. दिखाते थे Hem programları mutlaka seyrederdi. Davet ilallah'ın hissi dahi vardı. Olağanüstü bir şekilde. मामूली तौर पर भरा हुआ था चुनाचे Akrabalarına ve hocalarına dahi को एहतमाम mesaj verir ve murabbi ile daima onları görüştürürdü. इसके अलावा जमात Cemaatin CD'leri ve kitapları da dağıtırdı ve kendisi dahi birçok kitap okurdu. मुतालिया रख Bir murabbi bana yazdı. Hiç cesur bir zattı, korkmaz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ve halifenin ismi gelir gelmez तस्वीरें देखते थे çok sevgi gösterirdi. Gözlerinden okunuyordu bu sevgi. Murabbilere, muallimlere ve cemaatin görevlilerine karşı vefalıydı daima. Misafirperverlik vardı kendi zatında. माया थी Cuma namazı için mutlaka gider ve çocuklarını da beraberinde götürürdü. जाते Çocuklarının terbiyesine doğru çok dikkat ederdi. Ve istiyordu ki onun küçük oğlu murabbi olsun. Her fedakarlık için daima hazır olurdu. थे फौरन बाद Biat ettikten sonra çanda vermeye başladı hemen. Büyük bir muhalefete karşılaştı. Akrabalar kendisiyle boykot ettiler. Fakat bu boykota rağmen के बावजूद आप ईमान ilerlemeye devam etti iman konusunda. आखिर Bazı mollalar tartışıyorlardı. आते रहे इनके घर वाले लेकिन Mollaların elinde delil yoktu. दलील नहीं आजद आ जाते थे वो Mollalar bunun evinin önünde bir toplantı yaptı. Tek başına gitti bu toplantıya. और जब मौलवियों को Mollalar küfür fetvalarına ve vacibul katıl yani bunların öldürülmeleri gereklidir bu fetvaları okumaya başladılar. Fakat hiç çekinmeden bu toplantıda bulundu. Korkusuzca. Ve deliller vasıtasıyla onlarla konuşmaya çalıştı. Delil yoktu mollaların elinde. Küfür ederek mollalar geri döndüler. Evlenmişti. Birinci karısı vefat etti. 1903 senesinde ikinci karısının ikinci kız kardeşiyle evlendi. 2 tane oğlu ve 2 tane de kızı doğdu bundan. 17, 15, 9 ve 5 yaşındadırlar bu çocuklar. Yüce Allah merhumun derecelerini yüceltsin ve çocuklarına da karısına da hafsala versin, sabır versin ve onları korusun. Bunların cenazesini cuma namazından sonra eda edeceğim. इंशाल्लाह Başka bir cenaze var, kayıp cenazesi. है जो Fazıl Ömer Hastane'nin bir görevlisiydi, Abdülcabbar. साहब Fazıl Din'in oğlu. साहब इनका जनाजा 4 को सुबह Kasım Ekim'de vefat etti. बीमार थे Uzun zamandan beri kalp hastasıydı. लेकिन बहरहाल इलाज तो हो रहा था इनका Tedavi ediliyordu. 69 yaşında vefat etti. बावजूद अपने फराइज Buna rağmen görevini yerine getirirdi. 45 seneye kadar hastanede, Fazıl Ömer Hastanesi'nde görev yaptı. बड़े पुराने बुजुर्गों के Büyük zatlara da hizmetlerde bulunmuştur. मसीह Hazreti 3. Halife सालिस के
büyük hizmetlerde bulunmak nasip oldu kendisine. Çok uysal bir zattı. Hastanenin görevlileri arasında en güzel ahlaka sahip olan buydu. Ve hastalar kendisini çok severdi. Allah-u Teala merhumun derecelerini yüceltsin ve onların akrabalarına sabır ve hafsala nasip etsin. Üçüncü cenaze Nasir Ahmet Zafer, Mevlana Muhammed Zafer'in oğlu, görevliydi ama cemaate de hizmet ederdi. Tekavüd ettikten sonra, emekli ayrıldıktan sonra vakıf gibi cemaate hizmet etti ve o bölgedeki insanlarla iyi dostluğu vardı. 3. halife ve 4. halife ve ben dahi değişik görevler kendisine havale ederdim. Bölgenin bir güzel bir insanlarla iyi akrabası vardı. Allah-u Teala kendisini derecelerini yüceltsin ve akrabalarına sabır versin. Namazdan sonra bütün bu cenazeleri eda edeceğiz inşallah. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.